Igama lami linguKutlwano, ndisuka eSt Marks. I-program yakwaLuwi Agri ndiyijoyine nge-1 ka-August 2025. Before ndijoyine le program bendingumuntu ohleliyo, ndingumuntu onamaphupha woba vele ndingajoyina i-learnership. Kodwa ndiye ndayifumana le learnership vele ndingumuntu ozongeza amathuba okwenza ofunda more ku-farming. Izinto esendizifundile kule program emveni uba sendijoyinile kusebenzisana nabantu, kukwazi nozimela at the same time, kukwazi nosebenzisa ezinye zee-implements ebendiqala udibana nazo, kukwazi nomelana nee-challenges as umfama because zaba khona ii-challenges esifeyisana nazo apha kwaLuwi. So uLuwi unditshe kakhulu kwezo zinto ezo. Izinto uLuwi endiza ngazo izinto ziyandikholisa zibe nako ungandikholisi, kuba apho zingandikholisi khona ndingatsho ndithi izinto zisithathe ixesha ukuze zifike, nezinto ebesizisebenzisa zifike emveni kwexesha elide. And undikholise kakhulu kwinto yobana uba sikwazile nathi uba sikwazi nothengisa neento asiphe zona abesipha zona siye zandikholisa kakhulu. Eluntwini ukhona izinto ezenziwa yile program ezitshintsha ukuhlala, kuba ke siye sakwazi nathi njengabafundi balapha kwaLuwi sathatha ii-vegetables sazisa ekuhlaleni sazithengisa at a lower price rather than ii-price ebebezifumana ngazo shops. Iinjongo zam xa sendiphuma kule program kuphinde ndiqhubekeke ne-farming, kuba nangoku ndiye ndafumana abantu esiye safumana nabo i-co-op inside kuyo yona le program. And then iinjongo zam ukuba siqhubekeke nabo bantu siye phambili, all thanks to uncedo lukaLuwi siye sakwazi nosebenzisa imali esiyifumana apha simane sizifanda ngokunokwethu. So my goal is to uba ndenze le co-op endikuyo grow even more bigger.